katigo giri iko yuo dewa dodi memintanya jasojo ala maka dibalik antajo ya mama tu sajo karena niyo ayu lagu pencaplo dari Bang Andi kemudian tukang geja dan ikhlas unikol dia lagu ikut tarik sampai pernah dunia kagujaja pesan dari Bang Andi ya di papan yang ada bangani ayam ada di mana bakana dalam galata seratangi ayaina bamanaina mangabagulu maningakan oi tengah malam tak bila manuang samanja indah baranggae oi baranggae deui oi saja indah ayah kandung nasi diminta sumpah dape oi sumpah dape kawoi panjang puang Bangan sampai benar kagunjanya dan neti dalam wiko.
Ada ampu aja udah buyut Deda baca nelo bakanda Deka puyu ajo amadodi ko ide je amane kade Indah bana dape meminta Ingoma imbawala jadi Indah bana dape meminta Ingoma imamala jadi ya nande dede kalai datang batu kita bubana kamari lagu gaci minta yumo pulang ke kampung ngadang-ngadang batun kita buat dede datang kapuyu ampun lai kamari
janjang terserat lagi pusaro mande tanpa yuwa nande dacan lai tibo kini nan bagurau dian swajuoi dian swajuo kaoi oi calia de dacan nasib kami jolapi gurau bau sahoi upe jo puji datang juoi baling ka kota pambetan kati gojo koto tuho nangkam pejo koto gadang dahulu wasaran tanyokan kinilah piti nampak gunung namban saya tinggal di belakang dari Bang Ciprago sama Bang Budi diserahkan sama anak Dendang. Selamat datang Damek sama Damin sama Mamar. Kalau panjang kamu kok tidak mana-mana aja. DPO napalai kamari demo tayakan lai datang bahkan daratu padangan tiang tiba di diri padang kami nasib sapantun apa di ladang biasa tumbuhan damai
dilakan nangkamanya pitu putiai oi kawan jiwa kamanya pi kawan iyo Berikut dua pesan sama lampu kaneti. Dan pertama dari rombongan Sungai Kuah. Betujuh jodoh cam semarang ayah. Lagu di papanjang. Naik dua neti berdia. Tapi ulang pantunan suatako. Masuk ayah telinga kami. Hujan indah badai pun tidur. Dan telinga kami masuk kosiak maya. Kanda peona pala dibari di Sungai Puakan lai datang bakandara toda campadang gantiang tiba di diri badan kami nasib sapantun apa di ladang biasa tumbuhan demai adinana karya biasa tumbuh adinana karya iya Berikut dari Datuk Putih di papanjang jalan minggu. Naik pulau orang rumah dacan semalam ko kat senapu. Papasan setek ke dacan. Dacan. Indah jua puih dacan macam dek Yosi kono. Sebab ba dek baik tu ya. Lah tiok sanjo tiok malam bantan banyak puih kuaya. Ba kamera-kamera tu kemuku ba. Dah puih dacan do. Anak bunda jangan kawan sedangkan merpet. Datuk Putih dia caliak di pandang ko Datuk Putih caliak nak ke buku kuasa rancak sakamek ko maka puih wak mandangnya ya entah ko Datuk Putih nak berniat kulo nak ya masih dulu kau kempo pasal tadi dah cari seorang aja Tengah malam tabila manuang samanja indah baranggae samanja indah ayakan nuang nasi dimakan sempadape nasi dimakan sempadape pesan dari Datuk Putih ke dacan seberang lainnya. Oh dacan, yo santiang piriknya orang bukit kulit ko dacan. Lai bisa Datuk Putih menumpang agak sekaki ko ya. Pesan dari Datuk Putih semalam ko ke dacan. Kok lai tolong katakan lai dacan. Kok indak tolong katakan indak. Pesan dari Datuk Putih semalam ko ya. Bangatar sermata. Buliah lah bagai dak kon Putih ya datanglah kata ram bisu ya tapi mintuo jadinya ada cam lain ba mintuo dah cam ka bakai Datuk Putih ya amaknya sini sedang merando pulau kau ya pasal dia dah cam solam kau ya yo lo lah ya Datuk Putih cubo danganan bagurau dia suajuwo nan ko iyo untuk sabana kata rambana bamintu kata rambana bamintu
Bapasan Datuk Putih semalam ko kadacan. Allah dacan simak wana donga-donga joleh-joleh pantun Yosi Sotako. Kata ramba mintuo katonyo. Indak dacan bamintuo kata ramdo ya. Nah, kalau bamintuo kata ram dacan berarti ambo jadinya udah jam ya. Nah. Deinya kula pandoni sarato bura dudu ala bahadi nampanda di sungai Pua peona palai tibo balam nalia kabura tembak sadana jina indah kanai ati aku ele purai paninggayo pura ko ele paninggayo iyo datua putia montayo abandoni delai datianyo kulai sarato pura de bangatara di sungai Pualayado satanga nasib laki-laki di buwe rumah ranca-ranca tua kadap puana dai tabari ayo tua kadap puana bari ayo iyo Barikui dari rombongan Sungai Pua di Papanjang Jelagwiko. Kok kuliah pinta jebito. Tolong pulo nayak merah kak senapu Jelagwiko. Ba pulo kak kiana. Bapasan merah semalam ko karombongan Sungai Pua. Ambo nak pandai mai isa doya. Ambo pandai dan gembira saja nyo. Tapi kok lena mau rombongan Sungai Pua maja aja ambo mesak besok ya. Hah? Ya besok Dajjal merah Maisak besok ya. Tolong layak balik nanti, tolong isaan panas deh. Lagu perasaan deh ya. di sungai Pua peona palai kemari de anak bunda juda ujang ya kulai burah badoni lai tipun mancalia bangau taba tinggi tiapa nian jadi alang raso kasana dasapai Barikui dari PO Napa di Papanjang di Jelagiko. Yo neti jo nanya Jelaguna niko. Tapi bawa trekan patun sawatako ya. Tolong isaat seketik mereka neti. Lagu iko lajaleh lagu perasaan ko ya. Tolong perasaan te. Mana perasaan? Asal dari PO Napa. Kato bajawik gayong pasambut dari Kak Neti. Kalau itu nan kare baco nyope apa ya. Nanam bola ya do perasaan. Murah do balik dan do perasaan ya. Pesan dari Kak Neti sotako ya.
merah piku kocang kan cingkokno ya tentu nak lo perasaanno ya.
bakanda sama lagi sama lagi kan ada eri lagu lagu batantu buala daeri ganti rana lamun takkan najuwon takkan najuwon
Duduk taga abah
Karena urang nanilang siang-siang hangi pusaroyo siang-siang hangi pusaroyo Tadi demen ditujukan di Papanjang Mereka, di sekolah sekolah Adila lagi, kelompok yang sekolah. Nanti mau dulu ya. Rupo. Ibu. Rupo, lima pandai aku. Baganda kata biang aci kanda nasa muride endangan lakasan angkasa adonyo ko bayi capek abadi edek kami sedang pagenuh kamama untung masa anda akan
Baganda diberi diberi Beringan dipikir kata biang ngeceba aduh Baganda kami dendangkan batigo kami mai iri angkan kanda kalai buli nan ko namo tuan ta anyokan nangko namo kami ka atokan batamu kito ba
jalai bani ai putih Kendaya kata biang ngaji duduk apa nora jale orang menjawe tangan mane denai managi kabisa Nantakana rajala asabi Katu kami made endangan Tuari bauren enida Ayai lia bauren enadi Padobanan rupana Ba'ala kalalayanyo ay O kaliki ang buang ba ada aray
tala di dana ambo bana kasudahanyo dia tidak baca